الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, tayesmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, tamɣart lbaraka, umɣar lbaraka, daxel tmurt, berra tmurt, slam Rebbi d Nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-nuɣal, i d-nettuɣal yal ddurt i usqerdec s walat-nwen, iseqsiyen i d-tceggɛem, ttawilat merra, yerna bac ad d-beggnem aṭas n temsal i d-iṭṭan ar lumuṛ n ddin i yeḥwaǧen deg-sen abeggen, yerna d ayagi i ttqamen s-yes lmacayix n lasatida-nneɣ, ddakaṭira-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Inebgi lḥerma n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم. Akken neḥsa, meɛna, teddu-d balak ussan-agi asmekti n tlalit ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɣef wayenni nextar-d akka aṭas kra n sswalat akkenni i lmendad usmekti-agi, d asmekti ɛzizen, iḥemmlen aṭas i tmurt-nneɣ, yerna d ayen i yesɛan later-is deg umeddur-nneɣ. Ulac axxam ad tkecmeḍ ur tettafeḍ ara deg-s lmulud, ulac ḥaǧa i d-iṭṭɛen ar ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna ferḥen mliḥ iḍ-nni usmekti n tlalit, ara acu n lehdur i d-ittruḥen akka n wakka, i yessefcalen bac ula d asmekti-agi tikkelt useggas bɣan ad ɣ-t-kksen. Ɣef wayenni, jemɛeɣ-d kra n sswalat, lagi gma-tneɣ Ɛli, mdint-inna n Tuburet, n Bwira, iseqsay. Inak yal aseggas, meɛna, nferreḥ s usmekti-agi-nni, yerna s wudem icebḥen i d-ittbegginen belli aql-aɣ nḥemmel mliḥ tayri-nneɣ ɣer lǧiha ucbiḥ n teǧhed, qessiḥet, yerna nṭeɛ mliḥ deg-s, walakin nulfan-d kra n medden akkenni, qqaren-ak ayagi d lbidɛa, ayagi d leḥram, yerna win i t-ixedmen d latem ayawi, ulac deg-s agram n lbaraka, ayen i txeddem akka. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dɣa ad nebdu s-is ad nṣelli ɣef Rrasul صلى الله عليه وسلم. Neṣṣeḥ, yeɛni, amek i neẓra deg umezruy, yeɛni, di tarix-agi n Leqbayel, tililit n Nnbi ucbiḥ d ayen yesɛan azal ameqqran di tmetti, di la société n Leqbayel. Fkan-as azal, yeɛni, leɛnaya, fkan-as lqima, fkan-as aqader, axaṭer fehmen belli tililit n Nnbi ucbiḥ d tafat, d tafat, yeɛni, i d-yusan ar ddunit. Qqaren-d imusnawen aṭas, temlal lqaɛa akked igenni. F ayɣer? Xaṭer tililit n Nnbi ucbiḥ yerna-d fell-as Lqur'an Lkarim. Tililit, asmi d-ilul Rrasul صلى الله عليه وسلم, Rebbi yeẓra, yekteb ar ɣur-s di Llewḥ Lmeḥfuḍ belli d wagi i d lɛebd ukelli n mexyar. Wagi d ayen yellan ar Rebbi sebḥanu, yeẓra annect-a. Yerna iṣubb-d fell-as nnesxa, awal aneggaru n Rebbi sebḥanu. Wagi irkulli akken i leḥḥun. Yerna wis tlata, amek i d-nnan imusnawen, yessufeɣ-d lumma tineslemt i iḥemmel, i ifeḍḍel Rebbi subḥanu, lumma tineslemt taneggarut. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Tagi lumma. Ma d-tjemɛeḍ, a lḥaǧ, irkulli lbarakat-agi, irk lumuṛ-agi, yakk cuddent, yakk lumuṛ-agi cuddent ar tililit n Nnbi ucbiḥ. Amek ur yefreḥ ara yiwen? Amek ur yefreḥ ara? Ɣef wannect-agi, yeɛni, lburhan amezwaru belli ilaq ad nefreḥ, belli d tacerɛit ma nefreḥ, belli d ddin, d lajer annect-ilat, d ssunna, mačči d lbidɛa, belli d ssunna ad nefreḥ, ad d-neḥyu, yeɛni, tililit-agi, umi neqqar lmulud, ad t-id-neḥyu. Tamezwarut, Nnbi ucbiḥ netta yella yefreḥ s wass asmi d-ilul, asmi yella yettuẓum ass n letnin, nnan-as: "Af ayɣer ya Rasul Allah تصوم يوم الاثنين؟ Ayen akka i tettuẓameḍ deg wass n letnin?" Yenna-yasen: "هو يوم ولدت فيه", axaṭer ass-nni i d-luleɣ. Atan amezwaru d netta i iferḥen s wacu asmi i d-ilul. Wagi d laṣel ar imusnawen, aṭas imusnawen i d-innan belli ilaq ad nefreḥ, ilaq ad nwali lmulud-agi d ass, yeɛni, ɛzizen, d ass, yeɛni, xulfen ussan nniḍen, mačči kif kif, ur nezmir ad d-nini kif kif-iten, ilaq ad nexdem kra n lumuṛ ad d-ibanen belli mačči kif kif ass-nni. Mulac ad uɣalen ussan akk kif kif-iten, u annect-agi d ayen, yeɛni, leɣlaḍ. Ɣef annect-agi, si zik, nekkni d inselmen, d Leqbayel, d Izzayriyen, lmulud-agi fkan-as azal, fkan ass-nni kra n lumuṛ i xeddmen, ur xeddmen ara d wussan nniḍen. Amezwaru idan d nnbi ucbiḥ i ixedmen lḥaǧa i ixalfen, wa huwa yuẓam. Icekkeṛ Ṛebbi sebḥanu, axaṭer tililit tesɛa ayen i d-yernan, i d-yusan mbeɛd. Acu i d-yusan? Lqur'an Lkarim, yusa-d ddin lislami fell-as. Isuffeɣ-d medden si ṭṭlam ar tafat, wagi irkelli icudd ar tililit n nnbi ucbiḥ, wagi d amezwaru. Tis snat, a lḥaǧ, neẓra Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi iṛuḥ ar Lmadina Lmunawwara, acu yufa? Yufa iwdayen ttuẓumen yawm Ɛacura. Yenna-yasen acu-t yawm-agi? Yenna-yas yawmun نجى فيه الله موسى من فرعون. Ṛebbi isellek-d Sidna Musa s Firɛun, nettcekkar Ṛebbi. Atan ass nniḍen, d ass, yeɛni, ɛzizen ar les Juifs. Iba, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: أنا أولى، أنا أولى منكم بموسى. Yenna-yas nekk i d amezwaru ad cekkreɣ Ṛebbi. Atan tani yeḥya-d ass-nni. Ih, ma ad d-yiwen akkin bidɛa daɣen. Surtout d les Juifs i t-ixedmen, sin amek ad tebɛeḍ akka ayen ixedmen. La, axaṭer yefhem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli ass-nni ass ɛzizen ar Banu Isṛayil. D ass i d-isellek Ṛebbi sebḥanu Banu Isṛayil s Firɛawn. Yuẓum-it Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen: صوموا هذا اليوم، يوم عاشوراء. Ar tura nuɣal nettuẓum-it, nefka-yas azal. Idan neḥya-t-id fi lḥaqiqa. Idan, nnan-d lɛulama, asmi d-ilul Nnbi ucbiḥ i yeɣlayen, neɣ asmi d-isellek Ṛebbi Banu Isṛayil? D asmi d-ilul Nnbi ucbiḥ. Axaṭer wagi خير خلق الله, d lxelq akk i yifen lɛibad merra. Wagi lameṛ wis sin. Lameṛ wis tlata, a lḥaǧ, asmi d-ilul Nnbi ucbiḥ, Abu Lahab, ɛemmi-s, yella yekfer, yella d lkafer, walakin yefṛeḥ. Asmi yefṛeḥ, yesɛa yiwet txeddamt, Tuwayba, akka i s-qqaren. Tuwayba, iba, yefka-yas tilelli-ines, yefka-yas lḥurriya, yefṛeḥ, yenna-yas: atan fkiɣ-am, ṛuḥ, fkiɣ-am, yeɛni, tilelli, xdem ayen tebɣiḍ. Tuɣal ce n'est plus une esclave, tuɣal d yiwet n lḥurra, d taḥerrit. Iba ass-nni, deg wass n letnin-nni, Ṛebbi yekteb mi yekcem ar times Abu Lahab-agi, yal ass ma d-iɛeddi ass letnin, Ṛebbi ad s-ixfef leɛtab. Wagi d yiwen ikefren. Ɣef ayɣer? Yefṛeḥ, yexdem lxedma lɛali deg wass-nni. Donc, ma tferḥeḍ, u ad txedmeḍ, ad d-teḥyuḍ ass-nni, ur d lmumen i telliḍ. Wagi d lkafer, Ṛebbi sebḥanu atan ixfef si leɛdab-ines. U ma yella d lmumen i yellan, acu ad s-yexdem Ṛebbi? Ad s-yefk lajer, ad s-yini ferḥeɣ amek tferḥeḍ, keččini ass-agi ad k-fkeɣ lḥasanat, keččini ad k-semḥeɣ ddnub-inek, axaṭer txedmeḍ ayen s wacu tferḥeḍ s tililit-agi n Nnbi ucbiḥ. Wagi lameṛ wis tlata. Lameṛ wis ṛebɛa, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, aṭas n wussan anda yeqqar-d: وذكرهم بأيام الله. Ḍker-iten, ya Rasul Allah, s wussan iɛzizen, s wussan anda wwin-d lbaraka, wwin-d lxir. Min bayn wussan-nni, d ass-agi mu neqqar yawm wiladat Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ mu neqqar tililit n Nnbi, neɣ mu neqqar lmulud. Widak-agi ma d-tjemɛeḍ akk ladilla-agi, yiwen n lɛalem annect-ilat meqqer, qqaren-as Lḥafiḍ Lɛiraqi, meɛruf, Lḥafiḍ Lɛiraqi, d lḥafiḍ, ɛilm lḥadit, luluf n laḥadit i yeḥfeḍ. Acu i d-yeqqar? Walakin a lḥaǧ, mi yefhem belli ilaq ad neḥyu lmulud, ilaq ad nexdem ayen ay iqerben ar Ṛebbi sebḥanu, ilaq, yeɛni ad neḥyu ass-nni, yenna-d: إن اتخاذ الوليمة, ma yella yiwen yexdem lweɛda. Lweɛda, kagi wakken, lweɛda. Inubga, neɣ inubga, imensi, neɣ imensi. Yenna-k: وإطعام الطعام, ad tesseččeḍ imeɣban, إطعام الطعام. مستحب في كل وقت. Ma yella kul lweqt, yal lweqt tzemreḍ ad txedmeḍ lweɛda, neɣ ala? Yenna-d: في كل وقت. فكيف، yenna-d: فكيف إذا انضم إلى ذلك الفرح والسرور بظهور نور النبي صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak taggara, ma yella d-tessemlileḍ ass-nni tililit n Nnbi ucbiḥ, u ad d-ternuḍ ad txedmeḍ lweɛda. Yebɣa ad d-yini, ma yella lweɛda tzemreḍ ad txedmeḍ yal, yeɛni, ass, i melmi tebɣiḍ, ur tesɛiḍ lajer, u d ssunna. I ma yella mlalent-d snat lmunasabat, yebɣa ad d-yini belli tililit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tililit n Nnbi ucbiḥ, ma s-d-ternuḍ lweɛda, ma s-d-ternuḍ lxedma, u d wagi xeddmen Leqbayel si zik, a lḥaǧ, ma twalaḍ tuddar irkelli, tililit n Nnbi, rnun-as lweɛda. Lweɛda. Ad truḥeḍ ar dinna, sin acu xedmeḍ, akin lmulud, ass-agi d lmulud. Seččayen imeɣban, donc, wagi d Lḥafiḍ Lɛiraqi i d-iqqaren akka. Iqqar-d ma yella lweɛda, tzemreḍ ad txedmeḍ yal ass, i melmi k-ihwa. Ur tesɛiḍ lajer ar Ṛebbi sebḥanu. Ini-ak acu ad d-nini, ma d-mlilet snat n lmunasabat, lmunasaba yeɛzizen aṭas ɣef inselmen, u ad d-ternuḍ ad txedmeḍ ayen yelhan deg wass-nni. Wagi d Lḥafiḍ Lɛiraqi, yeɛni, yebɣa ad d-yini belli yeǧuz u maɛlic. Yiwen lɛalem nniḍen, a lḥaǧ, yenna-d: إن الاحتفال بذكرى المولد النبوي الشريف أصبح واجبا في هذا العصر. Yeqqar-d d lwaǧeb tura, mačči d ssunna. Af ayɣer nekk aṭas n lumuṛ i d-ikecmen, wala rubbama medden ur ssinen ara tudert-is, ttun-t. Wala rubbama beddlen ula d ddin, ula yuɣal inak d lwaǧeb di zzman-agi-nneɣ ad neḥyu tililit n Nnbi ucbiḥ. Ma ad nejmeɛ akk imusnawen imeqqranen, nekkni ur nettwali akk acu d-nnan wigad-nni, a lḥaǧ, axaṭer wigad-agi yekfi i wakken ad nkemmel deg umezruy-nneɣ, ad nkemmel di les traditions-nneɣ, ad nkemmel di tjaddit, tajaddit i d-ǧǧan imezwura. Kif akka, Rebbi Ccix, daymen gma-tneɣ Ɛli-agi Bwira, iseqsay-inek amek yiwen ad d-ibeggen lferḥ-ines ass-agi, tlalit ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɛni acu ṭṭariqa, meḥsub, amek i inuṣben mliḥ, mliḥ, ad d-ibeggen lferḥ-ines bla ma yecceḍ? Ẓid a lḥaǧ, nekkni aql-aneɣ nesɣar deg iɣerbazen, tamezwarut irkulli, ad nissin anwa-t Nnbi ucbiḥ. Wagi d amezwaru, bac ad d-nini belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam neḥya-d ssunna-ines, neɣ neḥya-d tililit, neɣ aql-aneɣ nefreḥ s lmulud, ilaq ad nissin ssira-ines. Tagi d tamezwarut a lḥaǧ. Axaṭer ma yella ur nessin ara ssira-ines, ur nezmir ara ad s-nefk azal, ur nezmir ara ad t-netbeɛ, ur nezmir ara ad ndafeɛ fell-as, ur nezmir ara ad, yiwen ubrid, a lḥaǧ, qqim akkagi, nniɣ-as i kra akka, yeɛni inelmaden akka, nniɣ-asen, anta tasuret tamecṭuḥt i d-iṣubben ɣef Nnbi ucbiḥ? Nnan-d surat Lkawter. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Nniɣ-asen, anwa i ɣ-tt-id-icerḥen? Acreḥ, acu lmeɛna-ines? Ad tt-id-ifesser. Ulac yiwen izmer ad tt-id-ifesser. Zemren ad fehmen yiwet lkalima, yiwen umeslay. Walakin irk layat, tlata layat, ur tt-ssinen ara. Atan a lḥaǧ. Tamezwarut, nniɣ-asen tagi d taqsiṭ i yeḍran i Nnbi ucbiḥ. Tagi d taqsiṭ asmi Rebbi sebḥanu yenna-yas atan ula ma yella mmi-s-nni i s-d-ifka Rebbi yemmut, Sidna Ibrahim, isem-is ɣef Sidna Ibrahim, isem-is Ibrahim, yeḥzen, Rebbi sebḥanu yenna-yas ur ḥezzen ara. Ur ḥezzen ara. إن شانئك هو الأبتر. Usan-d lkuffar, nnan-as atan isem-ik ad iruḥ, ya Muḥemmed. Rebbi sebḥanu yenna-yas d wigad-nni i k-d-yennan isem-nsen, isem-ik ad iruḥ, d ismawen-nsen a ruḥen, وهو الأبتر. Nniɣ-asen walam amek ur nessin ara ula tasuret tamecṭuḥt i d-iheddren ɣef tudert n Nnbi ucbiḥ. Ɣef annect-agi tamezwarut ilaq ad nissin lḥayat-ines. Ad nissin amek yella yettẓalla, amek yella yettamen s Rebbi sebḥanu, amek yella. Ccix Ɛebdelḥaq, semmeḥ-iyi kan, amek i nezmer ad nessiweḍ i tarwa azekka ttafaṣil n ssira-agi? Tura, ilaq, bṣeḥ amek? Tura, llant lmunasabat a lḥaǧ, tamezwarut d lmulud-agi. Ma d-yas lmulud-agi, ma yella ur zmireɣ ara ad s-sfehmeɣ yakk ayen yellan, zemreɣ ad s-sfehmeɣ yiwet temsalt a lḥaǧ, zemreɣ ad s-sfehmeɣ yiwet temsalt. Zemreɣ ad awḍeɣ ar tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s meqqar laxlaq-inu, laxlaq, ssuluk, ɣef ayɣer? Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tani, ma d-nas ad nwali tudert-is, ad naf كان خلقه القرآن. Yeɛni amek yella, ittabaɛ ayen yellan d layat. Donc ma yella telliḍ amek yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teqqareḍ tidet, aql teḥyiḍ-d yiwen n lxuluq. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yusemma ṣṣadiq, yella yeqqar ala tidet. Ma yella ur tesɛiḍ ara, yeɛni takerḍa, ur tettakerḍ ara lamana, tettarraḍ-tt i bab-is, atan teḥyiḍ-d tudert n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tuɣal d lamin. Yeɛni ma yella netbeɛ abrid-is, nessen ssira-ines, nebda ad nḥeyyu ayen yella ixeddem Ṛṛasul ucbiḥ. D wagi, akkagi ay iwali yiwen, akin ayen txeddmeḍ akkagi a baba, matalan, ad s-tiniḍ akkagi yella Ṛṛasul ixeddem. Ama, donc, di lɛibada, ama di liman, ama di laxlaq. Xaṭer ma nwali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam icemmel-d, d ddin i d-icemmlen, il l'a appliqué, c'est le prototype. Ula d'ailleurs, Ṛebbi sebḥanu, netta d-yennan, yeqqar-d: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Tesɛam un bon exemple ad t-tebɛem. Uɣalen ula d wigad-agi tura i d-ikeččmen ar l'islam, la première des choses i qqaren, qqaren ssira n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad issinen amek yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tḥekku-d fell-as, matalan Ɛica, teqqar-d belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettkettar taẓallit i Ṛebbi sebḥanu, deg yiḍ, lixlaṣ, qqaren-as lixlaṣ, wagi qqaren-as lxucuɛ. Yenna-k armi qqareɣ-as bezzaf fell-ak ya Muḥemmed, iqqar-as: ألا أكون عبدا شكورا. Bɣiɣ ad cekkreɣ Ṛebbi, bɣiɣ ad qerbeɣ ar Ṛebbi sebḥanu. Yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella, yeɛni usan-d wakka terfun, ur ireffu ara, yettaṭṭaf urfan-ines. Yella yeqqar-as i yiwen uṣaḥabi: لا تغضب، لا تغضب, ur reffu ara, ur reffu ara, tlata iberdan, فلك الجنة. Yusa-d yiwen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer lḥaram." Yenna-yas: "Wagi d abrid n cciṭan, ad k-dɛuɣ Ṛebbi wakken ad d-tqerbeḍ ɣer ubrid n ṣṣiraṭ lmustaqim." Yella yeqqar-d i tlawin, yeqqar-d شقائق الرجال, yeqqar-d xdem-asent lxir, استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا. Yella yeqqar-d: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره." Ad iqader lǧar-ines, ur t-yettḍlam ara, ad s-yefk, yeɛni, ma yella yewwi-d kra n lxir, ad s-yefk, ad yebdu s-yes. Yella yeqqar-d kadalika: "من لا يرحم لا يرحم." Ma yella ur yesɛi ara lɛebd ṛṛeḥma deg wul-is, ula d Ṛebbi subḥanahu ur t-yetterḥam ara. Yella yeqqar-d: "لا يؤمن أحدكم", naɛam, "حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Yella yeqqar-d ula ɣef lḥayawan, yella yeqqar-d tekcem tameṭṭut ar times, axaṭer ur tesɛi ara ṛṛeḥma ɣef yiwet n temcict tamecṭuḥt, tenɣa-tt, teqqim armi tfud, telluẓ, ur s-teǧǧi ara ad teffeɣ seg uxxam. Yella yeqqar-d yekcem argaz anda nniḍen tameṭṭut ar lǧennet, axaṭer twala yiwen uqjun akka, ḥacakum, tefka-yas aman, neɣ yefka-yas aman, mbeɛd si lbir iṣubb, wagi yekcem-it Ṛebbi, iɣfer-as ddunub-ines. A lḥaǧ, ma nwala akkagi, ad naf Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas n lumuṛ, ad netbeɛ ayen i nezmer, ad namen s-yes, ad t-nerr d aḥkim deg uxxam. Aṭas i d-iqqar Ṛebbi subḥanahu: "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Ḍuɛem Ṛebbi subḥanahu, rnum ḍuɛem Ṛṛasul. Iqqar di layat nniḍen: "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Ad neḥyu, yeɛni, ssira n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a lḥaǧ, ad napliki ayen i nezmer, ad nqerreb ɣer Ṛebbi subḥanahu, ad nesɛu laxlaq, ad nesɛu ssuluk deg uxxam, di berra, di tmetti, di lxedma, ur nettaker ara, ad nerr aḍar, ma necceḍ ad nuɣal ar ubrid, axaṭer d netta i ɣ-yesteɛlemen akka, netta i d-iqqaren tuɣalem ɣer Ṛebbi subḥanahu, netta i la yettuɣal yettkettir ddeɛwat n lxir, ur yessin ara acu d cceṛ-agi, wagi i d Ṛṛasul, wagi i d Ṛṛasul, ɣef acu ad nehder fell-as. Kul munasaba, yal munasaba, yal munasaba akk yeɛzizen d lmulud. Wagi d akkagi kulli i nezmer ad nḥemmel Ṛṛasul-agi, axaṭer ula d Ṛebbi subḥanahu iqqar-d: "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Yeɛni nezmer ad d-nernu, Ccix Ɛebderreḥman, belli ulac anwa i d-ixleq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ameddur-is yeṣfa, ssnen-t akk lɣaci, yettban-d am tbellart-nni yeṭṭiriqen akken kullec yettban-d daxel-is, am akken yeḍra ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, medden akk ssnen lḥayat-is. Lḥayat-is, deg wasmi i d-ilul, ami yelteḥq s Ṛṛafiq Laɛla, akk ulac. Xaṭer tura tafeḍ akka zzuɛama n ddunit, lḥayat-is, ad k-truḥ 10 snin, ad k-truḥ 20 sna, ma truḥ ama 30 sna, ur ẓriɣ acu yexdem deg-s. Mi ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi yeṣfa ssira-ines, kullec, ssnen-t akk, ddunit akk tessen-it, ɣef wayen i wagi d rrbeḥ ameqqran, d nniɛma tameqqrant, yerna d ssebba tameqqrant, bac ad namen belli d ṣṣeḥ d Sidi Ṛebbi i t-id-iceggɛen, mačči d ayen nniḍen. D ayen nniḍen. Aseqsi wis tlata n gma-tneɣ i daymen, Ɛli i Tubiret, yesteqsay, yenna-k nekkni zik-nni nxeddem aṭas n tɣawsiwin, aṭas n leḥwayeǧ akkenni, i lmunasaba-agi, 30 ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. I tmurt-nneɣ, xerṣum i tmurt, hedder-d ɣef tmurt-nneɣ, xaṭer bac ad nesqerb tikti i wi ɣ-id-iṭṭafaren tura tadwilt-agi. Yenna-k hal leḥwayeǧ-agi ṣeḥḥant neɣ ur ṣeḥḥant ara? Aṭas n leḥwayeǧ i nxeddem. Tura tamezwarut, a lḥaǧ, ma tecfiḍ belli tceɛɛel ticumɛatin. Tacumɛat, a lḥaǧ, yeɛni acu-tt? D tafat. Tafat, lmeɛna-ines tafat i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu. Akkagi i fehmen akk imusnawen lɛada-agi, d lɛada yelhan. D lfal n lxir. D lfal n lxir. Ma yexdem-itt yiwen, ad s-nini d lfal n lxir. D tafat. D tafat. Axaṭer tafat tani treqq iman-is, tettak-d tafat i wiyaḍ. Ula Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d tafat, ula asmi d-ilul, asmi seqsan yemma-s, yeɛni Ḥalima Sseɛdiya, tenna-yasen belli walaɣ tafat teffeɣ-d, tecceɛceɛ, yeɛni akk taxxamt-nni anda i tella. U akkagi teqqim d lɛada, telha. Ma xedmen-tt lɛada-agi, telha. Tagi d tamezwarut. Tis snat, a lḥaǧ, semmayen ismawen deg wass-nni, lmulud, qqaren-as mulud. Lmulud, isem n nnbi ucbiḥ. Yiwen ad s-isemmi Meḥmud, yiwen Aḥmed, yiwen Muḥend, yiwen Meḥmud, yiwen Aḥmed, yiwen Mḥemmed, yiwen. Ad twaliḍ d lɛada. Yiwen Muḥend. Muḥend, Muḥend u Yidir. Mḥend. Mḥend. Akka lḥaǧ. Yeɛni tagi d lɛada i yellan si zik, i wakken d lfal tani, d lfal n lxir, d asirem n lxir, belli ass-nni semmayen win ad d-ilalen s yisem n Nnbi ucbiḥ. U tagi d lɛada ilaq, ma yella truḥ, ilaq ad d-tuɣal. Axaṭer d lɛada n Leqbayel, lɛada n Izzayriyen, u d lɛada icudden ar tililit n Nnbi ucbiḥ. Zik, timɣarin, aṭas i d-iqqaren, llan qqarent ula d lburda, a lḥaǧ, ula yeɛni d lmadiḥ ɣef Nnbi ucbiḥ, anda qqaren belli kan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d xayr ttaqalayn, amek i d-yusa di lburda-yagi, d lmadiḥ, yeɛni i ssnent ula temɣarin, qqarent-t akkagi di aṭas n lmunasabat, min bayniha deg wass n lmulud. Llan aṭas tani n warrac tteffɣen-d akkagi di berra, lferḥ yettban-d aṭas, ama d lleɛb i leɛben, ama d leḥwayeǧ i d-ttaɣen, ama, yeɛni, yettban-d belli d lferḥ i ferḥen. Llan wigad i ixeddmen ula d imekli, imensi. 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 Imensi, d ass tililit n Nnbi ucbiḥ n lmulud, xeddmen yurkulli d lfal n lxir. D abiṣar i xeddmen. D abiṣar, swaswa, d abiṣar, ɛla ḥsab, yeɛni, lǧihat. Wagi tani d lḥaǧa, d lɛada yelhan, axaṭer d lfal, yiwen yefreḥ, atan nenna-d zgelli-nna, d Lḥafeḍ Lɛiraqi i d-iqqaren, ma yella terniḍ-as-d i yiwet n lmunasaba, lḥaǧa yelhan, atan tewwiḍ-d ssunna ar ssunna. Donc, d ayen yelhan, d ayen, yeɛni, d-ittawin lxir, d lferḥ i yefreḥ yiwen, ma yella yessečč tani imeɣban yelha, ma yella yerna lǧiran, d ayen, yeɛni, izaden. Yewwi lmakla i yixxamen-nni n yemɣaren. Aṭas i ixeddmen akka tura, ad ttawin justement a lḥaǧ, ar, yeɛni, ad sen-yawi ikerri, ad sen-yawi isufar, imensi, akka, d aksum, d isufar, d lmakla, d ṭṭɛam, d seksu, akka ad d-isubb, ad yefk ma lǧameɛ, llan kra lǧameɛ. Ɛebderreḥman, lǧameɛ. Lǧameɛ. Sufuɣen akk lǧameɛ. Sufuɣen, xeddmen munasabat di lǧameɛ tani, kra n ddurus, a lḥaǧ, kra n lmuḥaḍarat, kra ttkarimen, wigad iḥefḍen awal n Ṛebbi sebḥanu, arrac imecṭaḥ, srusun-asen akkagi kra n llebsa i yella iḥemmel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama d tacacit, ama d akka iqendyar imecṭaḥ, d ayen yakk yelhan a lḥaǧ, madam yakk wigad ur ṭṭurun ara, d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa igerrzen, ad neḥyu wakken ad nefreḥ ass n lmulud. Walaw, ad d-iniɣ kan akka, ciṭuḥ akka timecṭaḥ tiqerrin, timecṭaḥ lḥerraqan, i tidak timɛac deg irexsen akken. Tura. Zik-nni swant 100 franc, 10 duru. N ṣṣeḥ a lḥaǧ. Timecṭaḥ-nni. Aṭas i d-ḥkuɣ lmunasaba-agi, kra n wass akken kan akka, akken kecmeɣ. Maɛlic. Deg yigrik akken kecmeɣ. Di berra, ḥeḍreɣ akka i berra, akken dagi Lezzayer, munasaba, iḍ-nni n lmulud. Iḍ-nni n lmulud. Mi steɣrben amek Izzayriyen iḥemmlen, ya walaw sbeggen-t-id kul s ṭṭariqa-ines, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka neɣ akka. Swaswa. Ibda, imi d-tebda lmeɣreb, ur teḥbis ara, ur teṭṭerḍeq armi d ṣṣbeḥ. Nniɣ-ak, d lɛaǧeb dagi, teṭṭaɛ-agi teṭṭɛem akka, walaw s ṭṭariqa-nwen. S ṭṭariqa. Nniɣ-ak, ulac-itt tmura, leɛmer ad tafeḍ tamurt i yesseḥtaflen s ṭṭariqa-agi am tagi llan iḍerrun di Lezzayer. Wagi, d iberraniyen n tmura akk, iwalan, d iberraniyen. Tura, wagi n ṣṣeḥ, axaṭer nutni tura zemren ad icceḍ cwiya ubrid akka, kra temsal. Zwareɣ akid, xaṭer yetteddu-d sswal, acu aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun, lmunasaba-agi, ur laqen ara. Lmulud, ur laqent ara. Tura nekk ad nḥedder, a lḥaǧ. Wagi d sswal. Aneggaru. Aneggaru, ncallah. Tura, a lḥaǧ, nekni nezmer ad nini belli tura ma yuɣal mačči d lḥerraqa tamecṭuḥt, d tameqqrant, ur yezmir ad teɛmu yiwen neɣ acu, il faut éviter annect-agi. Nekni ur nettwali ara newweḍ ɣer lkabair neɣ acu, d umur akka, ilaq yiwen ad tent-éviter, yuɣal mi s-qqaren d lbumbat kada. Tigad-agi ad yeɛmu yiwen allen-is neɣ acu, ad tuɣal ḍrat akka, jerḥen, wagi, il faut éviter tout ça. Il faut pas ad tuɣal lmunasaba-agi ɛzizen mliḥ ar lumur ur laqen ara di ddin. U Rebbi yeqqar-d la ḍarar, di lḥadit la ḍarar wa la ḍirar, ur laq ara nḍur iman-nneɣ, ur laq ara nbedder idrimen-nneɣ, ur laq ara ad ten-nṣerref anda ur laqen ara, ad yiviti yiwen. Ma lḥaǧa akkagi mecṭuḥ kan mliḥ, am wigad-nni i d-itteffɣen akkagi, mecṭaḥ, maɛlic, tigad-nni, ur nezmir ad tent-niviti warrac imecṭaḥ. Yiwen, il faut faire attention, ilaq ad txemmeḍ ɣef iman-ik, ɣef tudert n wiyaḍ nniḍen. Ziɣ a Lḥaǧ, ma mazal cwiya n lweqt, dqiqa, dqiqa. Tura, yelha tani ad d-nawi yiwen d asefru akka, isefra aṭas i yellan, a Lḥaǧ, ɣef nnbi, akka. Sliman Ɛazem, matalan, yella yeqqar-d: "Ṣelliw ɣef nnbi, ṛṛasul aḥnin, amceffeɛ di lumma-s. Kra yellan d lmumnin, widak yeṭṭfen di ddin, kra ibedden kul ass, ṣelliw ɣef nnbi Muḥemmed, win yumnen s yis icehhed, yedda deg ubrid n ṛṛeḥma, ṣelliw ɣef nnbi ṛṛasul, kra yellan d lɛuqqal, ucbiḥ bu zzin, d ulkemmel Lqur'an fell-as i d-inzel." Anda nniḍen tani, amek i neẓra, a Lḥaǧ, nnbi ucbiḥ, Ṛebbi sebḥanu yessufeɣ-d isem-is, amek i qqaren akkagi tura, s yisem-ines ɛzizen. Ncallah, balak ncallah. Ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, ksuni ɣ ṣṣreḥ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman. Nekni la l'adresse li ma d-nesmekti si taggara n nnuba, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛlikum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. Sslam wa rahmatullah.